Azul. Slam Rebbi fell-awen, bonjour, ssalam, anda tebɣum tilim. Ṣṣbeḥ akini n wass wis 31 n waggur n ɣuct 2024, nekker-d attan d 6 n ṣṣbeḥ, nebɣa ad nelḥu ciṭuḥ di tṣebḥit, nufa-d tekkufer ddunit, yeḥma lḥal. Neẓra ma sya tameddit ad d-yefk Rebbi ṛṛeḥma-ines, ad d-ters kra n talwit d tasmuḍi, mi ṣṣbeḥ akini, vraiment, ama di le centre-ville, ama di la nouvelle ville, temdint n Tizi Wezzu, anda d-rziɣ akka tura, aql-i dakini rrif n Fleuriste, la nouvelle ville. Donc, yeḥma lḥal, mačči d kra. Win sekneɣ kan l'image n Fleuriste, dakini. Dakini akka tettwalim les feux de signalisation leḥḥun dakini. Donc, yeḥma lḥal, ass-agi ad yeḥmu lḥal mliḥ. Ttḥadarut iman-nwen, wid yellan daki Tizi Wezzu, wid ara d-iruḥen ar dakini, il faut faire attention. Ad d-iniɣ kan yiwet n lḥaǧa, ayen d-yerran lwelha-inu tineggura-yakini, yeɛni, ayen remarquiɣ, d akken de plus en plus nettemlil-d leɛbad tturebban mliḥ, ttɛawanen, ils sont gentils, ad d-afen yiwen akka n lɛebd meqqren, ad d-ḥebsen ɣur-s, ad t-awin. Iḍelli teḍra-yi-d akka, ass-agi diɣen iwemma ṣṣbeḥ ɣef ستة غير ربع à peu près, iɛedda-d yiwen, iḥbes-d ɣur-i, yenna-d anda tettedduḍ, nniɣ-as bɣiɣ ad lḥuɣ ad ṣubbeɣ la nouvelle ville. Yenna-d yya, yya ad k-ssiwḍeɣ. Yewwi-yi-d armi d lɛiṣa dakini, isers-iyi, yeḥka-d kra, ḥkiɣ-d kra. Wallah, nekk d awal ɣef ddunit. Nqeṣṣer ciṭuḥ, nemfaraq, ur ssineɣ ur yessin. Vraiment, c'est gentil, as-iniɣ ad t-iwefeq Rebbi, ncallah. Voilà, kra n win ixeddmen akka, yettxezzir i lɣir-is, yettɣima-d ar lɣir-is bac ma ad t-iɛiwen, ma ad t-isellek, yeɛni, ad t-ineqqel deg umkan ar wayeḍ, d ayen lɛali. Voilà, s wakken i s-ara fakkeɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Aql-aɣ nniɣ-awen rrif n Fleuriste, dakini, i la nouvelle ville, akka tettwalim, dakini. Voilà. Llan des feux tricolores dakini, imi ara ilin dakini feux tricolores, ttrespektin-ten. Ad iruḥ tura yiwen, xas ulac wi yettɛeddayen, ulac la circulation, et ben les gens, ils sont respectueux. Twalam wihin akka yeḥbes dihin, yufa-d feu rouge, yeḥbes. Dakini feu vert, ulac wa iɛeddin, tura yezmer, tura feu rouge. Widak-ina, yezmer ad iruḥ, atan wihin tura yeqleɛ iruḥ. Wihin i d-iruḥen i tama-yi, yufa-d feu rouge, yeḥbes. Voilà. Ad iruḥ tura waki dakini, atan waki yeḥreq aymat le feu rouge. Ay, ay, ay. Voilà, yexdem zeɛma feu de détresse, yettɣawal, yeḥreq feu rouge. Voilà, c'est malheureux, il y a toujours des gens, akka, la majorité ttrespektin, mais llan wiyaḍ ur ttrespektin ara. Voilà, c'est malheureux, akka i tḍerru. Acu ara wen-d-iniɣ, il y a toujours, il y a des gens bons, il y a des gens qui ne le sont pas. Donc, d ayen ara d-iniɣ, yeḥreq feu rouge, on a été donc témoin, yeḥreq le feu rouge. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ anda tebɣum tilim, ar tufat.